Вырӑнпа выртакан тата йывӑр чирлекен ҫынсен пурнӑҫне тӗрлӗ медицина оборудованийӗпе ҫӑмӑллатма пулать. Кун йышши хатӗрсем Шупашкарти тӗп хула больницине ҫитрӗҫ. Ӳте сывлаттаракан матрас, чӑтайманнисене апатланма пулӑшакан хатӗр, тӑрайманнисем валли тунӑ вырӑн тавраш, мӗнпур оборудованине Аслӑ ӑру регион проекчӗпе туяннӑ. Кӑҫал ҫеҫ ҫак уйрӑма 3 миллион тенкӗлӗх медицина хатӗр кӳрсе килмелле. Паллиатив медицина пулӑшӑвӗ ӗнтӗ вӑл питӗ чирлӗ ҫынсене, начарланса пыракан ҫынсене пулӑшу памалли шутланать. Ытларах ӗнтӗ кунта онкологи чирӗсемпе е неврологи чирӗсемпе питӗ йывӑра кайнӑ чирсенчен пулӑшакан отделени ку пирӗн.